Assalawma áleykum, talabalar! Búgin sizler menen ekologiya hám tábiyattı qorǵaw páninen birinshi lekciyanı ótemiz. Tema: kirisiw. Ekologiya kursı wazıypası, maqseti, dúzilisi hám tariyxın úyreniw usılları. Reje. Birinshi. Ekologiya hám tábiyattı qorǵaw tariyxı. Ekinshi. Ekologiya pániniń rawajlanıw basqıshları. Úshinshi. Ekologiyalıq izertlewdiń ámeliy áhmiyeti. Tórtinshi. Házirgi zaman ekologiya pániniń dúzilisi. Besinshi. Tábiyat hám insan ortasındaǵı múnásábetler. Ekologiya túsinigi pánge birinshi bolıp nemis ilimpazı Ernest Gekkel tárepinen 1866-jılı kiritilgen. Ol "Dúnya jaratılıwınıń tariyxı" atlı jumısında jańa alım sıpatında ekologiyaǵa anıqlama beriwge urınıp kórdi. Házirde keńeyip ketken bul atama grekshe sóz bolıp, oikos — úy-jay, logos — pán degendi bildiredi. Ekologiya biologiyalıq pán bolıp, ol organizmlerdiń bir-biri hám sırtqı ortalıq sharayatı menen óz-ara múnásábet nızamlıqların úyrenetuǵın pán bolıp esaplanadı. Organizmlerdiń iykemlesiwin úyreniw sıpatında bunnan 100 jıl aldın qáliplesken házirgi zaman ekologiyası tábiyattan aqılǵa muwapıq paydalanıw hám tábiyattı qorǵawdıń teoriyalıq tiykarı esaplanadı. Ol ózine tán predmetke, wazıypalarǵa hám izleniw usıllarına iye. Ekologiya antropogen hám hár qıylı faktorlar tásirinde tábiyattaǵı baylanıslardıń buzılıwı tuwralı maǵlıwmat beredi. Ekologiyanıń predmeti organizmler toparı hám sırtqı ortalıq arasındaǵı baylanıslardıń dúzilisin, oǵan baylanıslı bolǵan janlanıw, rawajlanıw, tarqalıw hám konkurentlik qásiyetlerin, tiri tábiyat qanday dúzilgen, qaysı nızamlar tiykarında bar hám rawajlanadı, insan tásirinde qanday juwap beredi, bulardıń hámmesi ekologiyanıń predmeti esaplanadı. Házirgi payıtta ekologiyanıń tiykarǵı wazıypaların tómendegishe táriyplew múmkin. Tirishiliktiń payda bolıwı nızamların insan tásirin esapqa alǵan halda úyreniw. Insannıń xojalıq iskerligi tásirinde tábiyatta júz beretuǵın ózgerislerdi aldınnan biliw. Biosferadaǵı bolıp atırǵan processlerdi úyreniw, basqarıw, boljaw, insan jasaytuǵın ortalıqtı saqlap qalıw. Buzılǵan tábiyiy dizimlerdi tiklew, usınıń menen birge paydalanıwdan shıǵarılǵan awıl xojalıǵı egin maydanların jańa iske salıw, jaylawlardıń topıraq ónimdarlıǵın, suw boyların hám basqa ekodizimlerdiń ónimdarlıǵın tiklew. Biologiyalıq resurslardan aqılǵa muwapıq paydalanıwdıń ilimiy tiykarların jaratıw hám basqalar. Tiri organizmler tirishiliginiń sırtqı ortalıq penen baylanıslılıǵı ázelden málim. Antik dáwirde jasaǵan filosoflardıń shıǵarmalarında haywanlardıń túrli instinktleri, balıqlar hám quslardıń migraciyaları, ósimliklerdiń sırtqı kórinisi, topıraq hám klimat jaǵdayları menen baylanıslılıǵı haqqındaǵı maǵlıwmatlar keltiriledi. Dáslepki ekologiyalıq túsinikler áyyemgi grek ilimpazları shıǵarmalarında bayan etilgen bolıp, olardıń miynetlerinde biz ekologiyalıq baǵdarlardı kóremiz. Biraq bular ekologiya terminin isletpegen. Aristotel, áyyemgi grek filosofı Teofrast haywan hám ósimliklerdi jasaw jaǵdayına baylanıslı halda kórip shıqqan. Aristotel 500 túr haywanlardı úyrenip, olardıń minez-qulqı, kóship júriwi haqqında, Teofrast ósimliklerdiń forması hám ósiwi klimat, topıraq sharayatına baylanıslılıǵın anıqlaydı. Francuz ilimpazı Byuffenniń miynetlerinde haywanlardıń dúzilisine sırtqı ortalıqtıń tásiri máselesi kóterilgen. Jan-Batist Lamark dáslepki evolyucion táliymattıń avtorı, ósimlik hám de haywanlardıń evolyucion ózgeriwlerinde eń zárúr faktor dep sırtqı ortalıq tásirin esaplaǵan. Gumboldttıń miynetleri ósimlikler geografiyasında jańa ekologiyalıq baǵdarlardı anıqlap berdi. Ol pánge landshaft fizionomiyası, ósimliklerdiń sırtqı kórinisi menen anıqlanadı sıyaqlı túsinikti kiritedi. Uqsas zona hám vertikal poyaslarda hár qıylı taksonomikalıq toparlarda uqsas fizionomikalıq formalar islep shıǵıladı. Bul formalardıń tarqalıwı hám parqına qaray jaydıń fizikalıq, geografiyalıq qásiyetleri haqqında pikir júritiw múmkin. Moskva universitetiniń professorı K. Rule zoologiyada ózine tán bolǵan baǵdardı rawajlandırıw zárúr ekenligin keń málim qıldı. Bul baǵdar haywanlar ómirin hár tárepleme úyreniw, qorshaǵan ortalıq penen olardıń óz-ara quramalı múnásibetlerin túsindiriw sıyaqlılar edi. Solay etip, Rule haywanlardı úyreniwdiń keń ekologiyalıq dizimin islep shıqtı hám ekologiyalıq mazmundaǵı qatar ilimiy islerdi qaldırdı. Onıń shákirtlerinen biri Severcov esaplanadı. Charlz Darvin «Tábiyiy tańlaw jolı menen túrlerdiń kelip shıǵıwı» shıǵarmasında tábiyattaǵı jasaw ushın gúres, yaǵnıy túr menen ortalıq ortasındaǵı hár qanday qarama-qarsılıqlardıń kórinisleri tábiyiy tańlawǵa alıp keledi hám evolyuciyanıń háreketlendiriwshisi kúshi dep qaraydı. Beketov ósimliklerdiń ishki hám sırtqı dúzilisindegi qásiyetlerin olardıń geografiyalıq tarqalıwı menen baylanıslılıǵı hám de fiziologiyalıq usıllardıń ekologiya ushın áhmiyeti úlken ekenligin kórsetti. Usınday jumıslar haywanlar ómiri mısalında Middenfort tárepinen úyrenildi. 1877-jıl nemis gidrobiologı Meboe biocenozlar haqqındaǵı shıǵarmalardı tiykarlap berdi. Ósimlikler jámááti haqqında Morozov hám Sukachev tolıq pikir júritip, bul tiykarǵa tiykar saldı. Rus ilimpazları Sukachev, Keller, Olexin, Ramenskiy, Shennikov hám shet el ilimpazlarınan Klemens, Raunker, Reye, Braun, Bleke hám basqalardıń fitotenologiya baǵdarlarındaǵı miynetleri ulıwma biogeotenologiyanıń rawajlanıwına úlken úles qostı. Ulıwma ekologiyanıń rawajlanıwında Kashkarovtıń Ortalıq hám jámáát dep atalǵan Orta Aziya universitetinde oqıǵan lekciyaları keyin ala Haywanlar ekologiyası tiykarları atı menen jazılǵan oqıwlıǵı úlken áhmiyetke iye boldı. Haywanlardıń morfologiyalıq hám evolyucion ekologiyasın rawajlandırıwda Gilyarov, Shvarclar úlken úles qostı. Serebryakov tárepinen Gúlli ósimliklerdiń tirishilik formaları bayanlaması islep shıǵıldı. 1940-jıllardıń baslarında tábiyiy dizimlerdi úyreniw procesinde jańa baǵdar kelip shıqtı. 1950-jıllardıń basında A. Dum, Utteker, Margalev biologiyalıq ónimdarlıqtıń teoriyalıq tiykarların jaratıw barısında is alıp bardı. Orta ásirlerde Orta Aziyada jasaǵan alımlardan Al-Xorazmiy, Farabiy, Beruniy, Ibn Sina hám basqalar tábiyiy pánlerdiń rawajlanıwına úlken úles qosqan. Olar ele ekologiya páni dúnyaǵa kelmegen dáwirde hám ondaǵı teń salmaqlılıq, ósimlik hám haywanat dúnyası, tábiyattı qádirlew haqqındaǵı ózleriniń qımbatlı pikirlerin aytqan. Ullı alım Muhammed Musa al-Xorezmiy shıǵarmalarınan birinde solay etip jazadı. Bilgin, dáryanıń kózleri jaslansa, onıń basına qayǵı-hásiret túsken boladı. Adamlar, dáryadan miyrimińizdi ayamańızdar. Bunda ol neni názerde tuttı? Itimal, ol dárya suwınıń artıqsha ısırap bolıwın názerde tutqan. Ol zat eń aldın dárya menen adamlardıń bir-birin túsiniwleri hám til tabısıwları, óz-ara mehir-muhabbet qoyıwların názerde tutqan. Ol óziniń Kitab Surat al-Are shıǵarmasında dúnya okeanları, tereńliktegi materikler, ekvator, shól, taw, dárya hám teńizler, kóller hám toǵaylar, olardaǵı ósimlik, haywanat dúnyası, usı menen basqa tábiyiy resurslar, jerdiń tiykarǵı baylıqları haqqındaǵı maǵlıwmatlar keltirilgen. Abu Nasr Farabiydiń ilimiy-filosofiyalıq miyrası júdá bay bolıp, shıǵarmaları názerde shekem tolıq anıqlanbaǵan. Nemis ilimpazı Brokelmannıń diziminde Farabiydiń túrli baǵdarǵa tiyisli 180 shıǵarmasınıń atı keltiriledi. Bul shıǵarmalar bir neshshe toparlarǵa bólinip, 11-toparına onıń tábiyattanıw ilimi, ámeliy iskerlik hám ónermentshilik máselelerine tiyisli shıǵarmaları keltirilgen. Tábiyattanıwǵa tán adam aǵzalarınıń dúzilisi, haywanat dúzilisi hám olardıń wazıypaları haqqında atlı shıǵarmalarında adam hám haywanlar ayırım aǵzalarınıń dúzilisi, qásiyetleri, wazıypaları haqqında olardıń uqsaslıǵı hám parıqları keltiriliwi menen birge tiykarǵı anatomiyalıq, fiziologiyalıq túsinikler berilgen. Ol tábiyiy hám insan qolı menen jaratılatuǵın jasalma zatlardı ajıratqan. Tábiyiy zatlar tábiyat tárepinen jaratılǵan degen sheshimge keledi. Abu Rayxan Beruniy galaktikadaǵı hádiyselerdi rawajlanıw nızamları menen, zat hám hádiyselerdiń óz-ara tásiri menen túsindiriwge urındı. Onıń shıǵarmalarında ósimlik hám haywanlardıń biologiyalıq qásiyetlerin, olardıń tarqalıw hám xojalıqtaǵı áhmiyeti haqqında maǵlıwmatlar tabıw múmkin. Ol «Saydana» atlı shıǵarmasında 1116 túr dári-dármaqlardı sáwlelendirgen. Olardıń 750 túri ósimliklerden, 101 túri haywanlardan, 107 túri minerallardan alınadı. Hár bir ósimlik, haywan hám minerallardıń qásiyetleri, tarqalıwı hám basqa qásiyetleri keltirilgen. Beruniy shıǵarmalarında ósimlik hám haywanlardıń dúzilisi hám de olardıń sırtqı ortalıq penen óz-ara baylanısı haqqında qızıqlı maǵlıwmatlar keltiriledi. Ol óziniń tábiyiy ilimiy baqlawları, tájiriybeleri tiykarında tábiyattaǵı hádiyseler belgili tábiyiy nızamlar tiykarında basqarıladı degen sheshimge keledi. Abu Ali ibn Sina dúnya mádeniyatına úlken úles qosqan iri enciklopedist alım. Túrli jazba dereklerde onıń 450 den aslam shıǵarma jazǵanlıǵı esletiledi. Bizge shekem onıń 240 shıǵarması jetip kelgen. Onıń «Tib qanunları» shıǵarması medicina iliminiń nızamlıqları bolıp, orta ásir medicina ilimi civilizaciyasınıń joqarı shıńı esaplanadı. Insan organizmine sırtqı ortalıq tásiri zárúrligin bilgen ilimpaz ayırım kesellikler suw hám hawa arqalı tarqalıwı haqqında pikir bayan etken. Ibn Sinanıń tawlardıń júzege keliwi, jer júziniń dáwirler ótiwi menen ózgerip barıwı, tábiyiy processler haqqındaǵı pikirleri geologiya pániniń rawajlanıwına úlken tásir qıldı. Zahriddin Muhammed Babur. Biz Baburdı patsha hám shayır sıpatında bilemiz. Biraq Babur tek ǵana shayır, bálkim sárkarda, tariyxshı hám ańshı hám baǵban, sayaxatshı hám tábiyat tanıwshısı da esaplanadı. Onıń «Baburnama» shıǵarması eń iri shıǵarması bolıp esaplanadı. Bul shıǵarmasında hár bir zonanı málim bir tártipte sáwlelendiredi, aldın ala jaydıń geografiyalıq ornı, soń qaysı klimatqa tiyisliligi, hár qıylı shıpalı jayları, ósimlikleri, haywanları, qazılma baylıqları hám xalqı haqqında maǵlıwmat keltiriledi. Ol ájayıp geobotanik bolǵan, ósimliklerdi súygen hám jaqsı bilgen. Ózbekstandaǵı júdá kóp giyoh dárilerdi, olardıń qásiyetin hám áhmiyetin sonday táriypleydi. Bunı uqıplı baǵban bolǵan kisi asıl tábiyatı ǵana orınlaw alıwı múmkin. Babur bir neshe ret jer qıymıldaw, ay hám quyash tutılıwı sıyaqlı tábiyiy hádiyseler gúwası bolǵan. Usı hádiyselerdiń tábiyat nızamlarınan basqa zat emesligine isenim payda etken. Orta Aziyanı úyrengen ilimpazlardan Severcov, Krasnovlardıń shıǵarmaları hám Kashkarov-Korovin mektebiniń qáliplesiwi Orta Aziyada tábiyiy geografiyalıq ideyalardıń rawajlanıwında zárúr áhmiyetke iye boladı. Baranov, Raykovlar Pamir tawlarında shól biocenozınıń kelip shıǵıw dinamikası hám evolyuciyasında organizmlerdiń ómirinde qolaysız temperaturanıń roli, mádeniy biocenozlardı joqarı taw sharayatında jaratıw máseleleri islep shıǵıldı. Bolin, Korovin, Kultnasov hám Granitovlardıń ekologiyalıq hám fitocenologiyalıq kóz-qarasları olardıń baspadan shıqqan bir qatar miynetlerinde óz ornın tapqan. Orta Aziyada zooekologiyalıq baǵdardaǵı kompleks jumıslardıń rawajlanıwı Zaxitov atı menen tıǵız baylanıslı. Ol Qızılqum shólleriniń ózine tán tirishilik mákanı ekenligin, qumlı, shor, ılaylı hám taslaq shóllerdi biyǵárez biotoplar sıpatında sáwlelendirip, olardı óz náwbetinde mayda zonalıq birliklerge ajıratıp beredi. Ózbekstanda ekologiya pániniń qısqasha rawajlanıw tariyxı. Joqarıda aytıp ótkenimiz sıyaqlı, biziń ullı alımlarımız tábiyat, tiri organizmler hám olardıń sırtqı ortalıq penen óz-ara baylanısına tán máselelerge toqtatılǵan. Ózbekstan Ilimler akademiyası Botanika hám Zoologiya institutları ilimpazları ósimlik hám haywanlar ekologiyasına arnalǵan jumıslar alıp barǵan. Házirde bul jumıslar alıp barılmaqta. Orta Aziya ósimlikler dúnyasın úyreniw Popov, Korovin, Zakirov, Muzaffarov, Granitov, Saxabiddinov, Vvedinskiy sıyaqlı ilimpazlardıń atı menen baylanıslı. Ózbekstanda ekologiyalıq baǵdarındaǵı jumıslardıń tiykarshıları Kashkarov hám Korovin esaplanadı. 30-jıllarda Kashkarovtıń ekologiya máselelerin keń jarıtqan «Ortalıq hám jámáát», «Túrkstan haywanları», «Haywanlar ekologiyası tiykarları» sıyaqlı iri ilimiy shıǵarmaları baspadan shıǵarıldı. Olar ekologiyalıq ilimiy izertlew jumısların rejelestiriw, ekolog qánigeler tayarlaw máselesin aldıǵa súrgen. Usı jıllarda Korovin ósimlikler jámááti hám ortalıǵın birgelikte úyreniw zárúrligin tastıyıqlaydı. Bunday ilimiy isler usı waqıtta Orta Aziya mámleketlik universiteti biologiya fakulteti qasında alıp barılǵan. Shól zonasınıń ósimliklerin úyreniw maqsetinde kompleks ekspediciyalar shólkemlestiriledi. Korovin, Granitov sıyaqlı ilimpazlar basshılıǵında shól regionındaǵı jaylawlardı jaqsılaw barısında ol jerdegi kserofit toparına tán ósimliklerdi úyreniwge kirisiledi. 1950-jılda ekologiya jumıslarınıń zárúrligin múnásibetin esapqa alınıp, Ózbekstan Respublikası Ilimler akademiyası Botanika institutında Burigin basshılıǵında ósimlikler ekologiyası laboratoriyası shólkemlestiriledi hám usı laboratoriya xızmetkerleri tárepinen shól hám shala shól sharayatında ósimliklerdiń qurǵaqshılıqqa iykemlesiw jolları úyrenildi. Keyin ala 1967-1987-jıllarda Fergana dolinası sharayatında kompleks ekologiyalıq isler Xasanov, Vernik, Raximova hám basqalar tárepinen dawam ettirildi. Nátiyjede adır ósimlikleriniń ekologiyalıq klassifikaciyası berildi. Házirde bunday isler Qızılqum, Jizzaq shóllerinde, Aral sharayatında dawam ettirilmekte. Kashkarovtıń dáslepki miynetleri Orta Aziya kemiriwshilerin úyreniwge arnalǵan edi. Olardıń biologiyası, sistematikası hám zıyanına itibar beriw menen birge, haywanlar ekologiyası boyınsha jumıs alıp barǵan. 1928-jıl ol AQShqa baradı hám 7 ay dawamında iri ekologlardıń miynetleri menen aǵzalarınan Sultanov, Alimjanov, Yaxontovlardıń Ózbekstanda zoologiyalıq izertlewlerdiń rawajlanıwında óz úleslerin qosqan ilimpazlar esaplanadı. Zoologiyalıq izertlewler Ózbekstan Ilimler akademiyasınıń Sultanovtıń Ózbekstan qusshılarınıń gelmintleri, Yaxonovtıń Hasharatlar ekologiyası, Zaxitovtıń Qızılqum shóliniń biocenozları sıyaqlı shıǵarmaları baspadan shıǵarıldı. 1981-1985-jıllarda Ózbekstanda ańlanatuǵın bahalı haywanlar ekodúzimin úyreniwge kirisildi. Sút emiziwshi qımbat haywanlar sanınıń azayıp ketiw sebepleri, olardı tiklew, bahalıların saqlaw hám olardan aqılǵa muwapıq paydalanıw jolları islep shıǵıldı. Ixtiologiya hám gidrobiologiya laboratoriya xızmetkerleri Ózbekstan suw saqlaǵıshları, suwdıń pataslanıwı, suw haywanları ekologiyası hám suw resurslarınan paydalanıw boyınsha ilimiy izleniwler alıp bardı. 1995-jılda Ózbekstan Milliy universitetinde ekologiya kafedrası shólkemlestirildi. Kafedra xızmetkerleri ósimliklerdiń qurǵaqshılıqqa hám sanaat shıǵındılarına shıdamlılıǵınıń ilimiy tiykarları, dárilik ósimlikler ekologiyasın úyreniw hám de degradaciyaǵa ushıraǵan jerlerde ósimlik jámáátin shólkemlestiriw, Ózbekstan suw boylarındaǵı balıq resursların únemli paydalanıw hám olardı qorǵaw, tábiyattan bárqulla paydalanıw, qalalar ekologiyası sıyaqlı baǵdarlarda ilimiy izleniwlerdi ámelge asırmaqta. Ekodizimlerdi izertlewdiń rawajlanıwı ekologiyanıń jańa bir bólimin, yaǵnıy biosfera haqqında táliymattı júzege keltirdi. Bul táliymat tiykarshısı Vernadskiy esaplanadı. Organizmler tarqalǵan qabıq, biosfera. Raxmet.